السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير فين ما كنتوا في هذا العالم. اليوم غنتحدثوا على جداده ديال لا ليكتور، لا فيش دو بريباراسيون دو ليكتور. وغادي تشوفوا غتكتشفوا معايا اليوم ان راه بسيط جدا تحضير ديال جداده ديال القراءه. دونك غير حلوا معايا دماغكم مزيان وركزوا معايا مزيان، وان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نتعلموا كاملين اليوم كيفاش نصاوب واحد الجداده حسب لي زورينتاسيون بيداغوجيك. غادي نشوفوا كيفاش غادي نصاوبوا ديك الجداده بشكل بسيط جدا وبطريقه سهله. الوغ اول شيء، حيت كاين بعض الامور مهمه ذكرتها في الفيديو السابق فاش تحدثنا على لافيش دو غرامير. دونك الناس اللي باقي ما شاهدوش لافيش دو غرامير الفيديو الاول يشاهدوه، عاد يرجعوا لهذا الفيديو الثاني، لان ما غنذكرش بزاف الاشياء ذكرتها سابقا ما غنذكرهاش اليوم. دونك عندنا هذه هي لونتيت. دونك عندي لاكتيفيتي سي ليكتور داكور. ensuite عندي لانتيتولي، هنا عندي هو لو تيتر دو تيكست. دونك جو في سيتي لو تيتر دو تيكست. دونك لو تيتر دو تيكست غيكون عندكم لي زوبجيكتيف. الوغ ردوا معايا البال، دائما اول اوبجيكتيف كيكون عندنا هو ليغ اي كومبروندغ لو تيكست. وغنشوف لو تيكست اش من نوع ديال لي تيكست عندنا، واش ان تيكست ناراتيف سيتادير اون راكونت اون هيستوار، ان تيكست ديسكريبتيف، ان تيكست انجونكتيف، ان تيكست دوكيومونتير. داكور، دونك سا ديبون دو تيكست، خاصني نعرف بعدا هذاك لو تيكست اشنا هو. دونك لوبجيكتيف الاول غندير ليغ، سا بوتيتر ان كونت داكور، ليغ اي كومبروندغ. نقولوا مثلا انه راه لو تيكست il est narratif. Lire et comprendre un texte narratif. C'est bon. Donc هذا الاوبجيكتيف الاول دائما غالبا هو الاول كنوضعوه. ثاني هدف غادي ندير relever les caractéristiques par exemple du texte narratif. Ou là relever la structure du texte narratif. Ou là relever les caractéristiques d'un texte descriptif ou là explicatif ou là injonctif à la حسب اش من نص عندنا، اش من نوع ديال النصوص. دونك غادي نشوفوا لي كاركتيرستيك لا ستركتور اي سيتيرا. ديروا هذا هو الهدف الثاني باش ما تكثروش على راسكم. دونك غولوفي لي كاركتيرستيك، خاصيات هذاك النص، غولوفي لي كاركتيرستيك ولا لا ستركتور ولا لي كاركتيرستيك du texte tanatan. Donc je mets 3 points de suspension. Alors les supports didactiques, عندنا هو le livre le manuel. الا كنا غادي نستعملوا ايضا وسائل اخرى، وسائط اخرى، سبوره، صور الى اخره، فنذكرهم كاملين في لي سوبور ديداكتيك. الوغ بالنسبه للمده الزمنيه، الوغ عندنا 4 سيونس 2 30 مينوت داكور، بلس عندنا 2 سيونس داكور دو 25 مينوت. دونك المجموع كتكون عندنا 6 الحصص، 4 الحصص الاولى فيها 30 دقيقه وجوج الحصص الاخرينيين كيكونوا 5 و 6 كيكونوا فيهم 25 دقيقه فقط. سي بون، دونك هذه هي لونتيت. دابا غندوزو للمراحل ديال القراءه. فاش كتكون عندنا حصه القراءه، المراحل جد بسيطه، عقلوا عليها مزيان، حاولوا تفهموها ماشي تعقلوا عليها، حاولوا تفهموها. عندنا واحد المرحله ما قبل القراءه، باقي ما قريناش النص، ها هو قدامنا ولكن باقي ما قريناش. عندنا مرحله تاع القراءه كتكون فيها جوج الحصص داكو، وهنا كنحاولوا نفهموا النص. عندنا مرحله اخرى هي القراءه الجهريه، وهي مهمه جدا في السلك الابتدائي اللي فيها كنتعلموا القراءه الجيده. وكاين المرحله الاخيره هي ما بعد القراءه. سي بون، مزيان، قبل، خلال القراءه، القراءه الجهريه، والى ما بعد القراءه كتكون واحد المرحله اخيره اللي غنشوفوها معا. دونك لا بروميير ايتاب هي ليتاب دو لوبسيرفاسيون اي ديكوفيرت. لاحظوا معايا جميع الدروس ولا جميع الحصص عفوا كنبداو دائما بديك اللحظه تاع لا ديكوفيرت ديال الاستكشاف. لهذا كنت سابقا قلت لكم عمركم ابدا، خصوصا بالنسبه لحصص القراءه، ما عمرك تطلب من التلميذ انه يقرا النص في المنزل، ان تكون ديك المرحله القبليه، يعني واحد الاعداد القبلي، لا ابدا، لانك كتضيع عليك اولا هذيك ديك المرحله الاولى تاع مرحله الاستكشاف اللي خصها تكون في القسم، فكتكون خسرتيها.
الا كان تلميذ قرا النص في المنزل ديالو داكوغ لانه صافي عرف شنو علاش كيتحدث سميتو النص ولا ما كيبقاش داك التشويق داك مرحله التشويق اللي هي المرحله الاولى اللي كتكون عندنا في لا ليكتور دونك كتكون عندنا مرحله اوبزرفاسيون اي ديكوفيرت اشنو غادي يشاهد ليا التلميذ هذا انتبهوا معايا دونك اوبزرفاسيون اي ديكوفيرت سمحوا لي الا كتبت شويه بخط ماشي هو هذاك راه كنحاول نكتب بسرعه الوغ هنا فاش كيكون عندي النص كنطلب من التلاميذ انهم يشاهدوا لي بعض العناصر ترافق النص ما هي هاد العناصر كنشوفوا لو تيتغ داكوغ دونك لو تيتغ انفيتي لي زيليف ا داكوغ ا اوبسيرفي لو تيتغ ا اوبسيرفي لي زيلوستراسيون دائما كيكون عندي مع النص كيكون عندي واحد ليماج صوره ترافق هذاك النص ا اوبسيرفي لا سورس يعني لا سورس حسن علمو ولا تلامذة انهم دائما يشوفوا لا سورس بالعربيه بون العربيه والله المصدر عفوا المصدر تاع النص لا سورس وشوف لي حتى لا فورم دو تيكست يقدر يكون عندي ان بويم يقدر يكون عندي ان ديالوغ يقدر تكون عندي اون بيس تياترال ما غنحتاج حتى نقرا النص باش نعرف ان هذا راه سي ان بويم راه لا ستركتور لا فورم بلوتو لا فورم دو تيكست كتوحي الي توحي الى نوع ديال النص سي بون دونك انفيتي لي زيليف وهذه أول مرحلة انفيتي لي زيليف ا اوبسيرفي لي زيليمون سويفر هذه مرحلة ما قبل القراءة وهي مرحلة جد مهمة لي زيليمون سويفر عفوا لي زيليمون سويفر شنو هما نبداو بلو تيتغ دونك فو ديت باغ اكزومبل كيل اي لو تيتغ دو تيكست ايوا هنا غنبداو مرحله الاستكشاف عن طريق ان كيسيونمون دونك كاين لو تيتغ دو تيكست داكور نخليو لو تيتغ نرجعو ليه من بعد غنشوفو لي لوستراسيون ريغاردي لي ايماج دونك ديموندي او زيليف دو ريغاردي لي ايماج ولا دوبسيرفي ليماج اي فو كومونسي ا بوزي دي كيسيون Que représente l'image? Alors, que représente l'illustration? D'accord? Quels sont les personnages qui se trouvent dans l'image? Que font-ils? Les belles qui ont le mâchoire fille, chi haraka, donc une action. Que font ces personnages? Que tu as une extrême minhum, mais il faut aller de faradiyat al-qira'a et mettre des hypothèses de lecture. Et ça, c'est très important. D'accord? Qabil ma yqra dak nass, min khilal le titre, le masdar, la source. L'illustration, الطفل كيولي يعطي واحد الفرضيات. Il anticipe sur le texte. Ça veut dire quoi anticiper sur le texte? انا باقي ما قريتش النص وكنبدا نقول احتمالات الفرضيات. ممكن هذا النص كيتحدث على كذا وكذا وكذا. سي بون؟ اجمل ما كاين في حصه القراءه هي ديك البدايه الاولى. دونك حتى فاش حنا مثلا علاش كنخصنا نعلموا ولادنا هذه النقطه هذه؟ دونك هادي خارجة على هاد مباراة التعليم لأن أنت ما كتكون باغي تشري واحد ليستواغ ولا واحد لو ليفغ كتمشي للمكتبة فما عندكش الفرصة أنك تقرا لو ليفغ كامل خصك من خلال ماذا؟ من خلال الصفحة الأولى تاع الكتاب من خلال العنوان من خلال حتى لوتور الكاتب كتولي تعطي فرضيات وكتقول ممكن هاد الكتاب سيتحدث على هاد الموضوع ولا هذا وكيبقى كيولي عندك واحد العنصر تاع التشويق لذلك شنو كتقرر ما كيولي الامر كي فيه شويه تاع التشويق كتقول واش شنو خصني ندير خصني نشري هذا الكتاب نقراه باش نعرف دو كوا سا بارل هذا هو اللي كيخلي التلاميذ هذا هو اللي كيدير لنا لو ديكلونشمون ديال لا موتيفاسيون عند الوليدات فاش كتعطيه من خلال عناصر معينه اللي هما هادو كيبدا التلميذ يتخيل علاش لو تيكست كيتحدث النص علاش كيتحدث فكيقول لا ضروري خصني نقرا باش نشوف واش هادشي اللي فكرت فيه صحيح ام لا داكوغ دونك هنا كنوليو في مرحله دونك لو تيتغ ليلوستراسيون وهنا في ليلوستراسيون كنبدا نطرح بعض الاسئله كو ريبريزونت ليماج داكوغ كو فون ولا كي سون لي بيرسوناج داكوغ كي فيغور دون سيت ايماج كو ريبريزونت ليماج D'accord? Quels sont les personnages qui figurent sur cette image? Que font-ils? Etc. Donc, كنحاول انني نخلي الكلام ديو et j'apprécie. D'accord? Des fois, apprécier toutes les réponses, mais تقولوش non.
Non, c'est pas vrai, non, c'est faux, non, c'est juste. Non, attention, on apprécie toutes les réponses qu'on ne peut jamais le suspense, on sort à chouette. C'est bon? Alors, peut-être, oui, peut-être vous avez raison, on va voir. La vérification, la découverte, la vérification des hypothèses. Bon, les questions, tu peux même écrire les hypothèses de lecture sur tableau. D'accord, je n'ai plus à lire. Donc là, pour vérifier ces hypothèses, qu'est-ce qu'on va faire? On va lire le texte. Et là, on invite les élèves à lire silencieusement le texte. C'est bon? D'abord, tu as un silencieusement. D'accord? Inviter les élèves à lire le texte silencieusement. C'est bon? Donc vous allez répondre. Et puis vous allez répondre aux questions suivantes. Kangoul où? Kangoul quand? Kangoul quoi? On peut donc dire ça comment, pourquoi, mais qui aime. Donc il y a quand même nas à la hausse de nas. Ou je réjouis une telle assise à l'autre amla. Même il y a qui? Ou je réjouis les hommes bien. Qui ou quand quoi? Qui ne sont pas la fiche d'elle? Comme on a dit, vous allez les développer. On a dit, je dis qui ou quand. Donc qui, c'est-à-dire quels sont les personnages du texte, de l'histoire ou là du texte. Où se passe l'histoire, d'accord? Quand est-ce que l'action se passe? Et quoi? De quoi parle le texte? De quoi s'agit-il? D'accord? De quoi s'agit-il? Donc, il a dit que tu as bien développé, il y a un texte le texte. Tu as vraiment ce qu'il y a, ce qu'il y a. C'est bon? Donc, tu as l'ami qui écrit ou qui écrit, il joue au bout. فعقلهم ونعلموا ولادنا دائما يكون عندهم ان كرايون ونص النص يسطر على les éléments ou là les phrases qui répondent en fait à ces questions. C'est bon? Donc maintenant comme d'hab, je donne عندهم الاجوبه ديالهم et on va voir si vraiment les hypothèses ont été justes ou là ont été fausses. نتهينا دابا من المرحله تاع l'observation et découverte ou ندوزو دابا للمرحله ديال la compréhension. المرحله الثانيه هي مرحله la compréhension. Deuxième étape, c'est la compréhension, الفهم تاع النص. Elle s'étale sur deux séances. D'accord? Deux séances de 30 minutes. Donc, deux compréhensions. Alors, les orientations, je vais vous le concours. Il a vous des méthodes de lecture, de préparation d'une séance de lecture. وفيما بعد راه ما كنولي استاذ ديال الماده ديالي فانا عندي جميع الحريه انني نقوم بالدرس ديالي بالطريقه اللي بغيت المهم ان تكون الهدف نوصلوا ليه الهدف هو ان التلميذ يستطع يقرا يفهم يخرج لي بعض العناصر من النص والى اخره هذه الامور غنتحدث عليها فيما بعد alors عندنا la compréhension s'étale sur deux séances d'accord de 30 minutes علاش لان هنا عندنا vraiment واحد الحس اهم انا نقول مرحله هي هذه المرحله هذه دونك غنبداو بدو ليكتور ماجيسترال Donc la lecture magistrale, c'est-à-dire, c'est le prof qui lit maintenant à voix haute. Alors, donc, la première lecture magistrale, les élèves ont les manuels fermés, d'accord? Donc, les manuels fermés, livres fermés, d'accord? Et ensuite, deuxième lecture, qu'est-ce qu'une lecture magistrale, encore une fois, avec livres ouverts. D'accord, là l'élève suit avec le prof, d'accord, livre ouvert. C'est bon? لاحظوا معايا شحال من ليكتور خصنا باش نفهموا النص راه ماشي غير من القراءه الاولى سيكونوا مجموعه تاع القراءات اي اونسويت انا هنا عاد كيطلبوا منك ليكتور سيلونسيوز ولا ليكتور انديفيدوال حسب لو غيد انا لقيت انهم كيديروا هنا ليكتور سيلونسيوز داكور انديفيدوال اي وكتكون وجدتي واحد لو كيستيونمون داكور دونك بروسيدي ا ان كيستيونمون دونك بروسيدي ا ان
questionnement. Ça veut dire quoi, questionnement? Là, tu commences à poser des questions aux élèves pour savoir s'ils ont bien compris le texte. Ou là, je t'aiderais. Quand vous demandez aux élèves, quand on peut plutôt vous poser des questions aux élèves concernant un texte, demandez-leur toujours de justifier leur réponse à partir du texte. Et ni تلميد دائما demander une justification, c'est-à-dire que تقول له جاوبني على السؤال ولكن في نفس الوقت استدل من النص بواحد بالجمله اللي كتبين من جبتي داك الجواب, يعني ماشي جبتي اعتباطيا ولكن عندك عليه الدليل ديالو في النص. دونك هذه من الامور اللي ممكن تستعملوها, اكثر من ذلك طلبوا من التلاميذ ديالكم هادشي ماشي عندوش علاقه ب بالناس اللي ممكن تكون يرقموا السطور. دونك في الاول تاع الحصه كتقول 1 2 3 4 يرقم لك السطور باش ما كيولي يبغي يستدل من شي سطر كيمشي لك ديريكتومون, كيقول لك لا ليني 5 مثلا ولا لا ليني 8, كتمشي ديريكتومون تلقى ديك الجمله اللي ساعدته انه لقى الجواب على لي كيسيون ديالكم. عندكم في المانوال دي كيسيون, دونك كيطلبوا منكم حتى ريبوندغ ا ليكري. Là, c'est en fait c'est une pratique magnifique, zoui, non? Et on a même la lecture, c'est un douze l'écrit. Donc, avec le qira'a, nous le qira'a, là qui vous dit que vous من بعد تيميد تساعدو على انه يكتب. كندوزو لا برودكسيون ايكريت. هادشي علاش كيقول لك ماشي غير شفهيا يجاوب التلميذ, ولكن علموهم كذلك انهم يجاوبوا. لهذا راه عندكم ديك لي ليفغ لي مانوال فيهم فين كيجاوبوا التلاميذ, كيجاوبوا على الاسئله, كيجاوبوا عليهم كتابة. سي بون, علاش ديروها في بالكم مزيان؟ لانهم راه حصة القراءة هي حصة كتوجد للتلميذ الحصة تاع لا برودكسيون ايكريت, انه سيستعمل الكلمات الرصيد اللغوي اللي شاف في هذاك النص غيستعملو في لا برودكسيون ايكريت. داكوغ, بروسيدي ان كيستيونمون, دونك يفو بريباري دي كيستيون. لي كيستيون راه بساط, كنظن راه سهل اي واحد فينا. À partir d'un texte, il prépare des questions. Elle a les personnages principaux, que font les personnages, etc. Où se situent, pourquoi ils ont fait ça, etc. Quel est leur but, quel est leur objectif, taran, taran. Donc, hadou les questions, endom alaqab koula, koula nas. C'est bon, que je vous joue avec les questions et avec justification, les élèves répondent ou là, les apprenants répondent en justifiant leur réponse à partir du texte. مفهومه؟ دونك سا سيتال سور دو سيونس, امر طبيعي لان راه عندنا بزاف تاع المراحل كاينه في هاد لا كومبريونسيون. من بعد ما كنفهموا النص وكنتاكدوا ان التلاميذ فهموا النص, فهنا كندوزوا للمرحله تاع لا ليكتور اوراليزي اللي حتى هي كتكون فيها جوج ديال الحصص. فهمتوا دابا مزيان؟ دونك عندنا المرحله ديال الاستكشاف ما قبل القراءه وفيها القراءه, داكوغ, سيلونسيوز بور فيريفي لي زيبوتيز, كندوزوا الفهم, هل فهم المراحل ديالو. من بعد ما فهمنا النص كندوزو القراءه الجهريه, وهنا غنشوفو شنو كنديرو في القراءه الجهريه. لا ترويزيام ايتاب سي لا ليكتور اوراليزي, القراءه الجهريه. كنعرفو ان القراءه فيها كان استقبل المقروء وكنفهم المقروء, ولكن فيها حتى هي سنعرف نقرا خصوصا في المرحله الابتدائي. Alors, donc là, on va apprendre aux élèves comment lire, mais lire quoi en fait? Mais si c'est batayan, qui connaît un objectif, qui connaît un objectif à la séance, où il y a aslan, que vous faites juste la séance, deux séances. Alors, à vous de voir. Imma gatstamlou hadak nass, imma gatstamlou une autre ressource, mawrid akhar, يقدر يكونوا جمل, ممكن تاخذوهم من النص, ماشي بالضروره يكون نص كامل. هنا on entraîne les élèves à lire correctement avec fluidité, avec fluence. D'accord? Entraîner les élèves à la lecture oralisée. D'accord? هذا هو soi-disant le grand objectif, entraîner les élèves. Les élèves ou là, les apprenants, maintenant on les appelle des apprenants à la lecture oralisée. Alors, اشنو غادي ديروا؟ لاحظتوا ان التلاميذ ديالكم عندهم مشاكل ديال la ponctuation, ne respecte pas la ponctuation quand ils lisent. Alors, هنا غادي نستعمل مثلا واحد ثلاثه لي فراز مختلفين بلا ponctuation ديالهم, une phrase interrogative, une phrase exclamative, une phrase assez longue où il y a par exemple la virgule ou là le point virgule, etc. غنوضعهم ليهم, غنخدم معاهم la ponctuation. D'accord? Et donc, je vais amener mes élèves à respecter,
à lire tout en respectant la ponctuation et à faire des pauses. Voilà, devant par exemple le point virgule, devant la virgule, devant le point, et à changer l'intonation, d'accord, quand on a une phrase exclamative ou alors une phrase interrogative. Là, tout معايا هذا راه هدف جد مهم و كنعرفوا مزيان ان لا ponctuation الا ما احترمناهاش راه المعنى ديال النص كله يتغير. سي بون. Je peux aussi étudier avec mes élèves la liaison. نعرفوا مزيان ان حتى التلاميذ ما كيحترموش لي ليزون في النص. دونك نقدر نخدم معاهم واحد ثلاثه الجمل نحطهم ليهم ان سوبور ويكون دائما الا ما خديتوش من النص الا بان ليا ان النص ما فيهش جمل التي ستخدم هذاك الهدف نجيب جمل او لا نصنع انا جمل ديالي ولكن يكونوا دائما عندهم علاقه بالمجال المجال ديالنا داكوغ لونيتي ديالنا علاش كتحدد سي بون لو تيم ديالنا واش لونفيرونمون واش لا تكنولوجي ايتترا سي بون هادشي قلتو في الفيديو السابق كنحط هادوك لي فراز دونك اونتريني لي زيليف ا ليكتور اوراليزي دونك باغ اكزومبل فير ريسبكتي لا بونكتواسيون présenter un support au tableau. Donc ça pourrait être des phrases, là je peux mettre des phrases, ou là ça pourrait être une partie du texte, c'est bon. Ensuite, faire apprendre à mes élèves comment faire les liaisons, respecter les liaisons obligatoires ou alors les liaisons interdites, etc. C'est bon, on a les deux objectifs, la ponctuation, changer l'intonation ou alors la liaison. Voilà, tbarak Allah, mashallah. بالنسبه للكلام اللي ضعاف دونك ممكن ايضا ندير لو ديكوباج سيلابيك اللي بيقولوا لي الكلام دي انهم ما كيعرفوش مثلا ما عندهمش ديك لا فلويديتي دونك هنا نخدم جو بروسيد بار ديكوباج سيلابيك لهذيك الجمله ونبدا نخدم معاهم لي سيلاب باش ندوزو للقراءه الجهريه الصحيحه مفهومه هذه النقطه هذه. Très bien. Alors, maintenant, la lecture oralisée, rendez-vous à la marhala, il y a deux séances. Marhala al-akhira, la quatrième étape, c'est soi-disant, là, je dis réaction. Ah, c'est l'étape après lecture. Maintenant, la réaction, c'est le fait de l'étimètre, c'est le mot de l'étimètre. كيف ما كنشاهدوا واحد الفيلم ولا مسلسل ولا كناكلوا شي حاجه ومن بعد كنعطوا الراي ديالنا لا زوين لا خايب لا ما كانش هو هذاك لا كان خصو يدير بحال هكذاك لا كنت انا بلاصه الممثل كنت غادي ندير هاد الحاجه ولا هاد الحاجه اولا مثلا انا كنت كنفكر ان النهايه تاع القصه تكون بهذه الطريقه الى اخره فخصنا نعلموا تلامذنا وولادنا انهم يديروا واحد ردات فعل كذلك ما يقراو واحد النص On est à la hasab al-nas. Donc vous pouvez poser la question est-ce que vous avez aimé l'histoire ou alors est-ce que vous avez aimé le texte ou non et justifier votre réponse. C'est la première chose. عند التلاميذ وانا عرف انه يقول علاش ما نعرفش العربيه كيفاش نقول ليها راه كيهربوا ليا غير الجمل راه ماشي ما عرفتش لان كاين مع شكون قال لي اهتمي بلغتك العربيه فانا غير كيهربوا ليا الجمل فقط دونك دونك كتقول له قول لي ولكن قول لي علاش سي بون بعض الاحيان كيكون عندنا مثلا لو تيكست حيت انا كاستاذ خصني نكون شويه ذكي مع تعاملي مع النص كيعطيني مثلا واحد تيكست كان فيه واحد لاتيتود واحد لو كومبورتمون ديال ان بيرسوناج كتقول له مثلا انت كتلميذ الا كنتي بلاصه هذاك لو بيرسوناج واش انت tu es d'accord avec lui ou là tu n'es pas d'accord avec lui premièrement ou il faut justifier d'accord êtes-vous d'accord ou là vous n'êtes pas d'accord est-ce que vous avez aimé ou alors vous n'avez pas aimé le texte d'accord si vous étiez à la place du personnage principal d'accord hein feriez-vous par exemple ceci ou là cela d'accord donc كتضعو كتحطو في كتعطي واحد le pouvoir sur le texte le pouvoir dans le lecteur et dans le lecteur actif ماشي ان ليكتور باسيف اللي غير يستقبل النص بطريقه كتعطيه واحد القدره على انه يمكن يغير لينا حتى ليستوار يغيرها لما لا ها لما لا دونك فلا رياكسيون دونك امني لي زيليف امني لي ابرونون ا رياجير ولا ا بارتاجي لو رياكسيون لا بارتاجي بلوتو لور بوان دو فو etc. leur point de vue à propos du texte, d'accord? Il n'a comment? Donc, par exemple, est-ce qu'ils ont aimé ou pas aimé? Donc, est-ce que vous avez aimé le texte?
J'écris n'importe comment, je suis désolée. Donc, est-ce que vous avez aimé le texte ou non? D'accord? Vous prenez note. Hein? Donc, je suis en train d'écrire n'importe quoi. Alors, est-ce que vous avez aimé le texte? Aimé ou pas aimé? D'accord? Et autre chose, donc aimé ou non? Donc, on a un compte maintenant. Ou est-ce que vous avez le compte? Donc la réaction de l'élève, à vous de voir, ça dépend du texte. Il y a des gens qui vont dire que tu as un peu de la réaction, tu as un peu de timide, tu as un peu de. Donc réaction. Réaction. Donc aimer ou non. Ou non. Action, c'est-à-dire est-ce que vous avez aimé ou non le texte, d'accord? Quels sont les sentiments ou alors les émotions que vous avez éprouvées après la lecture du texte? Parfois, il y a des textes qui font rire, d'autres qui font pleurer, d'autres qui vous mettent en colère. C'est un film. Il y a des films qui font pleurer, il y a des histoires qu'on peut lire qui font vraiment pleurer ou là, qui nous rendent tristes, d'accord? Donc, il doit exprimer ses émotions. Donc, quelles sont les émotions? D'accord? Que vous avez éprouvées après la lecture de ce texte. Que vous avez ressenti, d'accord? Après avoir lu ce texte. C'est bon? Êtes-vous d'accord, par exemple, avec l'idée, par exemple, véhiculée dans le texte? Êtes-vous d'accord ou alors vous n'êtes pas d'accord? D'accord? Êtes-vous d'accord avec le comportement, la latitude du personnage X? Choisissez, par exemple, un personnage dans l'histoire. C'est bon? Si vous étiez à la place de ce personnage, que feriez-vous? Donc, ça dépend du texte. Ce sont des questions, voilà. Donc, quand tu as dit كتسول وكيجاوبوك غير بعد التلاميذ اللي فاهمين اللي عندهم قدرة انهم يفهموا بسرعه والاخرين غير ساكتين دونك عقلو مزيان avant lecture l'observation et la découverte ça permet d'émettre des hypothèses de lecture d'accord alors comment à partir de quoi à partir du paratexte ou là à partir des éléments qui accompagnent le texte alors vous avez le titre vous avez les illustrations vous avez la source c'est bon et on commence à poser des questions aux élèves. Alors, à votre avis, de quoi parle le texte? À partir du titre, que représente l'illustration? Quels sont les personnages qui figurent dans cette image? Que font-ils? Où est-ce qu'ils sont? Etc. C'est bon? Alors, donc vous allez écrire les hypothèses des enfants sur le tableau et puis vous allez leur dire, bon, pour vérifier, pour voir si ces hypothèses sont justes ou non, qu'est-ce qu'on va faire les enfants? Alors, ils vont vous dire, on va lire. Alors, on les invite à lire, ils commencent à lire silencieusement et vous leur dites dès le début, vous leur dites, voilà, vous allez lire silencieusement et vous allez répondre aux fameuses questions qui, quand, où, et de quoi, ou alors quoi, voilà, quels sont les personnages, où est-ce qu'ils sont, qu'est-ce qu'ils font, de quoi parle le texte, hein, de façon superficielle, c'est très. Très bien, quand nous avons deux lectures magistrales, la première lecture magistrale, les livres fermés, la deuxième lecture magistrale, les livres ouverts, ensuite vous demandez aux élèves de lire silencieusement et vous avez tout un questionnement que vous avez préparé, soit avec le questionnement et vous demandez aux élèves d'écrire, donc pour répondre, ils écrivent leurs réponses pour les préparer à la production écrite. C'est bon? Alors ensuite, après le fait, après la compréhension, on passe à la fameuse lecture oralisée. Et on sait bien que nos élèves ont des difficultés à lire avec fluidité. Donc je vais mettre en tête deux objectifs.
Ça dépend du type de texte que j'ai ou là ou ça dépend aussi des difficultés de mes élèves. Il a pas qu'un ma qui a mzyan. Alors là, qu'est-ce que je vais faire? Je vais faire avec vous, je vais procéder au découpage syllabique. J'ai remarqué que mes élèves ont du mal à respecter la ponctuation. Alors je vais travailler avec eux la ponctuation avec des phrases. D'accord? Si je remarque qu'ils ne font pas la liaison, alors je vais faire avec eux la liaison, les fameuses, ou alors les trois types de liaison, facultative, interdite et obligatoire. C'est bon? Les deux séances de... Alors on arrive à la fameuse réaction. Alors à la fin du texte, à la fin du texte, on organise une sorte de débat ensemble et on demande à nos élèves, alors après avoir lu ce texte-là, qu'est-ce que vous en pensez? D'accord? Est-ce que vous l'avez aimé? Oui ou non? Pourquoi? On ne répond pas comme ça, mais il faut répondre et justifier, dire pourquoi on a répondu ainsi. Alors, ensuite, quelles sont les émotions? Qu'est-ce que vous avez ressenti après avoir lu ce texte? Et pourquoi? Dites-nous pourquoi. Partagez et appréciez toutes les réponses. Encouragez toutes les réponses et faites parler même les ceux qui sont en difficulté. Ou ma tchallouch ghir hadouk l'oulad li kiafour f'usbaouhom, ou mal tatouhom la parole, ou tatouhom da'iman. Donc, il faut inviter ou encourager la participation de tout le monde. Voilà, êtes-vous d'accord, n'êtes-vous pas d'accord? Si vous étiez à la place du personnage principal, que feriez-vous? Feriez-vous pareil? Et voilà, donc il y a d'autres questions. Tbarakallah alaykoum kandar annakoum rah mumkin anna ila jlis l'insan wirtah w fakkar fi l'as'ila fayastati' annahu yajib l'as'ila w da'ima tkoun fi mutanawal ana nqoulha da'ima fi mutanawal l'tilmid li qdamak w l'sharihah l'umuriyya li qdamak w hatta l'mustawa d'l'qism dialk yani ma tahawlch tqلب ala chi haja bach tbyen rasak annak rak ustad ممتاز واستاذ راك استاذ ممتاز يعني لا تحتاج الى انه بعبارات ما عرفت من تنهلها من الفرنسيه العميقه بديت كنقول نابورت كوا سمحوا لي بون ميرسي بوكو لافيش الجايه نتمنى بعد هاد لافيش تكون ساعدتكم وندوزو ان شاء الله لا برودكسيون اكريت الله يعاونكم